Haleluya. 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 Shengero ry'Imana ndabaramukije mwese mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Amen. Amashimeshi kuri korali yacu. Amashimeshi ku Mana. Amashimeshi ku Mana. Imana yaturaje amahoro. Imana yaduhaye umwuka w'abazima. Hari benshi ubu bamerewe nabi. Hari benshi ubu barimo amaserumu mu bitaro. Hari n'abamaze gushika muri morgue. Ira mugenzi wawe uti wewe wayihaye iki kugira ngo urwaye. Hari icyo wahaye Imana. Leonard aragwaye ariko arakira mu izina rya Yesu Kristo. Haleluya. Ugwaye yakire gukira bene data. Turagwaye kuko ntawe ukomeye muri twebwe arimo. Ukomeye ni Yesu Kristo gusa, kuko yanesheje urupfu. Haleluya. Twebwe turacagwaye kuko turacari ku rugendo. Haleluya. Ariko hano mu ishengero ry'Imana tuhakirira gukira. Haleluya. Rero 5:5 ku murongo wa 6. Yesaya igihimba ca 55:5 ku murongo wa 6. Ijambo ry'Imana, umutwe w'amajambo avuga mu ijambo ry'Imana. Murongo wa 6 turavuga ngo nimurondere Uhoraho bigishoboka ko abonwa, mumwambaze akiri hafi. Haleluya. Bene data, uyu mukozi w'Imana Yesaya umuvugishwa yabwiye ishengero, abwira ubwoko bw'Imana ati rondera Uhoraho akiriho. Haleluya. Uhoraho bigishoboka ko abonwa. Kumbure hagiye utazogishobora kumubona, umwambaze ngo akiri hafi. Haleluya. Kumbure hagiye utafise uburyo bwo kumuronka. Kumbure aho uzoba uri ku kirago utagishobora no kuronka ugushikira, wakubwira ijambo ry'Imana, wakubwire ko ukwiye kumwiyegereza Uhoraho. Haleluya. Mwene data, hari igihe wumva yuko ugeze kure, ukumva yuko wari kwifuza, uri kurifuza ko wobona uguha ijambo ry'Imana. Hari ibihe twaciyemo bitari bike, byatweretse yuko Uhoraho wari ukeneye n'ukuremesha, wakubwira ijambo ariko ukamubona. Ntibyashikiye jewe, ariko ndazi ko hari aho byashikiye. Haleluya. Hari ibihe bishika ugasanga uri mu bihe n'uri kurabwira Uhoraho akubanye n'Uhoraho.
nimuvyemera bashenge hari ibihe bibi wifuza ko uwo muntu uri kurabwira Uhoraho Imana yomugendera nawe akavuga ko akamenya yuko Uhoraho. Haleluya. Ngo tubonere Uhoraho bigishoboka. Ndabwira nk'abantu baciye mu bihe bigoye, burya hariya hari ibihe ijambo ry'Imana ritavuye. Ariko ndashima Imana cyane ko Imana yashizeho abavuga ubutumwa kare ntabahora yashize. Mbega Imana ikomeye ko karatabara kare ntabandi, kandi byaragenze neza kuko byahinduye abantu batari bake. Imana ihabwe icyubahiro. Turondere rero Uhoraho bigishoboka ko tumuronka, ko turonka n'abatubarira Uhoraho. Haleluya. Ijambo riratubwira kandi umunyabyaha ntareke inzira yiwe, ugabitanya areke ivyiyumviro vyiwe, agaruke k'Uhoraho nawe aramugirira ikigongwe. Agaruke ku Mana yacu kuko ikunda guharira. Haleluya. Umunyabyaha areka ibyaha vyiwe. Icyaha bene data kiduteranya n'Uhoraho. Nababwira ngo nabakiye mu izina rya Yesu Kristo. Ariko nababwiye yuko icyaha kiduteranya n'Imana ntacyo noba ndabasanye. Haleluya. Mwene data turondere Uhoraho bigishoboka, twirinde icyaha n'igisa n'icyaha. Haleluya. Kurondera Uhoraho ni ukwirinda icyaha. Kurondera Uhoraho ni ukwirinda ingeso mbi zose zidushira mu cyaha. Haleluya. Twirinde icyo cyose kiguteranya na mwene wanyu. Twirinde icyo cyose kiduteranya na bene data. Turi hariyo tuba twirinde, turi ahantu mu mashengero twirinde icyo cyose cyo duteranya na bene wacu. Haleluya. Icyaha kiduteranya n'Uhoraho, icyaha kituzanira amarushwa, icyaha kituzanira urupfu. Haleluya. Ijambo muri kino gitondo rikuru nuko tworondera Uhoraho, tugagumako, tukamusenga, tukamwambaza, tukamwubaha. Mu kurondera Uhoraho twubaha na bene wacu, tukirinda icyaha n'igisa nacyo. Iryo ni ijambo ry'Imana. Rero shengero ndabahaye